Oruguuto oru nirugaita ebyaro munaana hamwe na Hippos of the River Tea Estate, Rushambya kandi miriyoni igana nizo zirikuza kuhwaho omu kurukora. Kukoragana n'abantu bange, twarora ngu tulesereho ekitenso eky'okutereeza oruguudo runu. Obu natungire ekitenso rundi nka Vision Bearer nakitambuza mu bantu bange, twahandiikira disiturikiti yatwikiriza hansi ya puroguraamu eya Private Public Partnership bw'okuba ori muntu akwenda kuhikya enkurakurana mu kyaro n'okoragana na disiturikiti nekuha obusobozi rundi nekwikiriza kurora ngu wasobora kukora ekintu eky'omuhendo rundi eky'enkurakurana. Niruraba omu byaro nka Katogo, Nyakabingo, Kanyigaramire, Rukukuru, Rukukuru A na B, Nturagye hamwe na Rushambya kandi esente ezi ziteirwemu n'omunyambabazi Margaret Nyakato omutuura wa Rushambya, Kyamutunzi Town Council omu disiturikiti ya Kyenjojo. Habwokuba abantu rundi abakazi abakuba nibagya kuzaara kurora bakisesinga kuruga kunu kuhika aha main road nikiba kitanguhire kandi n'omuntu owa buli kiro kunu itwe abakira tuli balimi tulima ebintu bingi muno kandi kurora abantu bahikya ebintu byabo omu butale mu bwire nikibagumirra. Haine abatuura abu tuganire nabo kandi nibagira ngu embeera ei batwire nibarabamu ahabw'oruguuto oru ebaire etanguhi. Eki n'eky'okuhuniiriza kandi tubaire tutaratekyereza ngu kirabaasa kubaho ahabw'okuba baingi baijaga baratunihiiza orukuuto orukuuto kwonka orukuuto rugira ki? Ruremwa. Kwonka buti twine okwesiima kw'amaani. Abaana b'eishomero enjura ku ebaire neegwa babaire nibarekaho kwega kandi abakazi abaine enda abamwe piki zibaire niziremwa kubatwara, enjura ku ebaire neegwa tubaire tutakatambura. Abantu bashatu nibo bafeereire aha ruguuto oru na munonga aha rutindo rwa Narukoni. Abantu baitu abakafeera aha rutindo hanu orwa Nyabikoni twakaziika abantu bashatu abafeerire hanu yampa. So nintekyereza ngu oruguudo runu rwamara kukorwa nituza kuba twatunga enkurakurana y'amaani kandi niruza kuba ruri short cut kuraba hanu amagyenda Kasaba n'okugyendera kimwe za Kigoyera. Abagwire omu maizi omu rutindo omwe bariho nabo bakanyire omu rutindo nangwa nanye ntakahutiire nkaba nagwiremu nyegwire omugugu gw'ebijwaro ndaruga omu katare. Bruno Byaruhanga owa Bruno Contractors Limited niwe akwatsiibwe omurimo ogu kandi okurukora nikuteekateekwa kumaraho okwezi kumwe kwonka. Kandi turikwenda kutandikiraho immediately. Mobilization zoona twazikozire, nitusuubira kutandika omu biro nka bina rundi bitaano kuruga n'erizooba. Oruguuto oru ruhereruka kukorwa omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi n'ena kandi rubaire rumazire emyaka ikumi rurikuteganisa abatuura. Gashakwa Thomas Tumwebaze.